44 kaq capítulo. Joseypa qollqe vasonmanta. Joseymi kamachirqa wasinpi mayordomonta. Kay runakunapa costalninman huntachiy kawsayta apay atinankukama. Churaytaqyá apamusqanku qollqetapas sapakamapa costalninman kawsay rantisqanku qollqetawan. Churaytaq qollqe vasoytapas sullkankupa costalninman kawsay rantisqan qollqetawan, nispa. Chaymi pay rurarqa Joseypa nisqanta hina. Achikyaytam runakunata asnunkunatawan aviarurqaku. Paykuna llaqtamanta lluqsiramuspa manaraqpas karupi kachkaptinkum, Josey nirqa mayordomonta: Chaylla qatiy chay runakunata, hayparuspaykim ninki paykunata: Imanasqataq allin rurasusqaykichikta mana allinwan kutirachinkichik? Imanasqataq suwakamurqankichik qollqe vasotaqa? Manachu chay vasoqa señorniypa tomanan hinaspa chaywantaq adivinanpas? Kaytaqa manam allintachu rurarunkichik, nispa. Chay mayordomom paykunata hayparuspan nirqa imam Joseypa yachachisqanta hina. Hinaptinmi paykunañataq nirqaku: Señorllayku, imanasqataq kay palabrakunataqa niwankiku? Manam haykapipas kay runallaykikunaqa chaynataqa ruraymankuchu. Canaán lawmantaraqmi costalniykupi qollqe tarisqaykutapas kutichimurqaniku. Imaynataq patronnikipa wasinmantaqa qori qollqentaqa suwakamuymanku karqa? Huk kaqniykupapi vasota tariruspaqa wañuchiy. Wakiqniykupas señorniykupa sirviententaq kasaqku, nispa. Chaymi mayordomo nirqa: Nisqaykichik hinayá kachun. Pipapipas tarisqay kaqllayá sirvienteyqa kachun. Wakinnikichikqa mana huchayuqmi kankichik, nispa. Paykunam costalninkuta utqayman uraykachispanku sapakama kicharqaku. Chaymi piwi kaqmanta maskayta qallaykuspan sullkan kaqpi tukurqa. Chaymi Benjaminpa costalninpi vasota tarirurqa. Chaymi paykuna mana ima rurakuyta atispa pachankuta llikiparqaku, hinaspam asnunkuman cargakuykuspa kutirqaku llaqtaman. Joseypa wasinmanmi Judá chayarurqa wawqinkunawan, hinaptinmi hinallapiraq Josey kachkasqa. Chaymi paypa ñawpaqninpi qunquranpa kumuykurqaku pampaman. Chaymi Josey paykunata nirqa: Imatam kayta rurarunkichik? Manachum yacharqankichik ñuqaqa adivinaqpuni kasqayta? Nispa. Chaymi Judá nirqa: Manam imatapas nikikumanñachu, nitaqmi negakuytapas atiymankuñachu. Kay runallaykikunapa mana allin rurasqaykutam Dios rikurirachin. Ñuqaykuqa qam señorniykupa sirvientinñam kaniku, vasoyki apaqpiwan kuska, nispa. Hinaptinmi Josey nirqa: Manam chaynatachu rurasaq, copa apaqllam sirvienteyqa kanqa. Qamkunañataqmi taytaykichikman hawkalla kutikunkichik. Benjaminpa favorninpi Judá ruegakusqanmanta. Chaymi Joseyman asuykuspan Judá nirqa: Ay, señorlláy, ruegakuykim kay runallaykipa rimarisqayta uyariykuwanaykipaq. Qamqa kanki rey Faraón hinam, amayá piñakuychu ñuqawanqa. Qanmi señorlláy tapuwarqankiku: Taytaykichik wawqikichikpas kanchu? Nispa. Hinaptinmi nirqaykiku: Arí, kawsachkanraqmi, payqa yuyaqñam. Yuyaq kayninpiñam sullka churin nacerqa. Chay churinpa wawqinñataqmi wañukunña. Chaymi payllaña qiparun mamanmanta kaq warmaqa. Payqa taytaykupa llumpay kuyasqanmi, nispa. Qamñataqmi kay runallaykikunata niwarqankiku: Pusamuwaychik riqsinaypaq chay warmata, nispa. Chaymi ñuqayku nirqaykiku: Taytantaqa warmaqa manam saqimuyta atinmanchu. Saqiramuptinqa taytanmi wañurunman, nispa. Chaymi kay runallaykikunata niwarqankiku: Sullka wawqikichikwan mana hamuspaqa manam rikuwankichikchu, nispa. Taytaykuman chayaruspaykum willarqaniku qampa niwasqaykikuta hina. Chaymi taytayku niwarqaku: Kutispa asllatapas kawsayta rantimuychik ñuqanchikpaq, nispa. Hinaptinmi ñuqaykuñataq nirqaniku: Manam riymankuchu sullka wawqiyku mana ñuqaykuwan riptinqa. Paywanmi ichaqa risaqku. Sullka wawqiyku ñuqaykuwan mana riptinqa chay señortaqa manam rikuymankuchu, nispa. Chaymi taytayku niwarqaku: Qamkunaqa yachankichikmi warmiy Raquelpaqa iskay wawan kasqanta. Hukninmi ladoymanta lluqsirqa, hinaspam kunankama mana kutiykamunchu. Seguruch purun animal llikiparurqa. Huknintapas ladoymanta pusaruptikichik, imapas pasaruptinqa, waqasqallaypichá kay machuqa wañukusaq, nispa. Chaynaqa, señorllayku, taytaykupa vidanmi pienden warmapa vidanmanta. Taytaykuman kunan kutiykusaqku mana warmayuq hinaptinqa, watukuykuspachá wañurunqa. Hinaptinchá ñuqayku huchayuq kasaqku, yuyaq taytayku waqasqallanpi wañukuptin. Imaynatataq warmamantaqa kay runallaykiqa respondesaq taytayman? Paytam nirqani, mana kutichimuspayqa ñuqam kasaq wiñaypaq huchayuq, nispay. Chayraykum ruegakuyki, kay warmapa rantinpiyá sirvientikipaq ñuqaña quedasaq, warmañataq kutichun wawqiykunawan. Imaynataq ñuqaqa kutiykuyman mana warmawanqa? Manam taytayta imapas pasarunanta munanichu, nispa. 45 kaq capítulo. Wawqinkunaman José riqsiykachikusqanmanta. Joseymi llapallan chaypi sirvientinkunapa qayllanpi manaña waqayta aguantarqachu, hinaspam kamachirqa, lluqsiychik llapallaykichik ladoymanta, nispa. Chaymi sirvientinkuna lluqsiruptinkuña José wawqinkunawan riqsichikurqa, qaparispam waqakurqa. Chaymi Egipto runakunapas yacharurqaku, yacharurqakutaqmi Faraonpa wasinpi kaqkunapas. Joseymi nirqa wawqinkunata, ñuqaqa kani Joseymi, kawsachkanraqchu taytanchik? Nispa. Wawqinkunañataqmi mana ima niytapas atirqakuchu mancharikuspanku. Chaymi Josey nirqa wawqinkunata, asuykamuwaychik, nispa. Hinaptinmi paykuna asuykuptinku nirqa, ñuqaqa kani kay Egipto nacionman rantikamuwasqaykichik wawqikichik Joseymi. Ichaqa amayá kunan llakikuychikchu, nitaq pesakuychikchu kayman rantikamuwasqaykichikmantaqa. Achka runakunata kawsachinaypaqmi Dios puntachimuwarqa. Kay pachapim karun 2 wataña muchuy, chaywanpas 5 wataraqmi faltachkan. Manam kanqachu tarpuypas nitaq cosechapas. Diosmi puntachimuwarqa kay pachapi miraynikichikta puchuchinaypaq, chaynataq qamkunatapas hatun salvacionwan kawsachinaypaq. Chaynaqa manam qamkunachu kaymanqa kachamuwarqankichik, aswanqa Diosmi Faraonpa consejaqninta ruraruwan, chaynapi lliw wasinpi, lliw Egipto nacionpi kamachikuq kanaypaq. Utqayman taytanchikpa kasqanman kutispayá nimuychik, kaynatam nin churiki José, Diosmi lliw Egipto nacionpi churaruwan kamachikuqpaq, hamuyá ama unamuspa. Gosén lawpim hichpaypi yachanki churikikunawan, willkaykikunawan, ovejaykikunawan, vacaykikunawan, hinaspa lliw kapuqnikikunawan. 5 wataraq muchuy kaptinpas, kaypim mantenisqayki tukuy kapuqnikipas mana tukurunanpaq, nispa. Wawqiy Benjaminwan qamkunam testigo kankichik, kaykuna ñuqapuni rimasqaymanta. Willamuychikyá taytayman lliw Egipto nacionpi honrasqa kasqaymanta, hinaspa tukuy qawasqaykichikmantapas. Utqaspayá taytayta kayman pusamuychik. Chaynata niruspanmi wawqin Benjaminwan abrazanakuykuspa waqarqaku. Llapallan wawqinkunata muchaykarispam abrazaykuspa waqarqa. Chayraqmi wawqinkunapas Joseyta parlapayarqa. Rey Faraonpa wasinmanmi Joseypa wawqinkuna hamusqan noticia chayarurqa. Chaywanmi kusikurqa Faraón, chaynataq gobiernonpi yanapaqninkunapas. Faraonmi Joseyta nirqa, wawqikikunata nimuy, animalnikichikman cargakuspa kutiychik Canaán lawman, taytaykichikta pusamuychik, familiaykichiktawan, hinaspa hamuychik ñuqaman. Egipto allpapi kaq allinnintam qusqaykichik, hinaptinmi kay allpapi wiñaq kawsayta mikunkichik, nispa. Wawqikikunataqa kamachiytaqyá, kay Egipto nacionmanta carretakunata apaspanku, churinkunata, warminkunata, chaynataq taytaykichikta apamunankupaq. Hampukuchunkuyá, amayá imankumantapas llakikuchunkuchu. Kay Egipto nacionpiqa allin kaqkunam paykunapaq kanqa, nispa. Chaymi Israelpa churinkuna chaynata rurarqaku. Joseymi carretakunata quykurqa rey Faraonpa kamachisqanman hina, hinaspam quqawchaykurqa kutispa mikunankupaq. Llapallankumantaqmi qoykurqa mudana pachatapas. Benjaminmanñataqmi qoykurqa 3 kilo parten qollqeta, 5 mudana pachatawan. Taytanmanñataqmi apachirqa 10 asnupi Egipto nacionpa allinnin kaqkunata. 10 china asnupiñataqmi cargarqa kawsayta, hinaspam qoqawta apachirqa taytanman hamustin mikunanpaq. Joseymi wawqinkunata aviaspan nirqa, Amam ñanpi piñanakunkichikchu, nispa. Chaymi Egipto nacionmanta lluqsispanku, Canaán lawpi taytanku Jacobman chayarqaku. Hinaspam willakurqaku, Joseyqa kawsachkasqam, lliw Egipto nacionpi kamachikuqmi kasqa, nispa. Hinaptinmi Jacob yaqalla desmayarurqa, manataqmi creerqachu. Chaymi Joseypa tukuy paykunaman nisqanta willarqaku. Apanankupaq Joseypa apachisqan carretakunata qawaykuspanñam Jacob richkarikchaq hina kusikurqa. Chaymi nirqa Israel, Kunanqa creeniñam. Churiy Joseyqa kawsachkanchiki. Rispayá qawaykamusaq manaraq wañukuchkaspay, nispa. 46 kaq capítulo. Egipto nacionman Jacob risqanmanta. Israelmi tukuy kapuqnintin rirqa Beerseba llaqtaman, hinaspam taytan Isaacpa Diosninta adorananpaq wañuchirqa animalkunata. Israelta musquyninpi Dios rimapayaspan nirqa, Jacob, Jacob, nispan. Payñataqmi nirqa, Imata taytalláy, nispa. Chaymi Diosñataq nirqa, Ñuqam kani Dios, taytaykipa Diosnin. Ama manchakuychu Egipto nacionman riyta. Chaypim hatun nacionta qanmanta hatarichisaq. Ñuqam risaq Egipto nacionwan qanwan kuska. Ñuqataqmi kutichimusqayki. Wañukuptikipas, Joseymi kanqa ladoykipi, nispa. Chaymi Jacob Beerseba llaqtamanta rirqa. Churinkunam aparqaku taytanku Jacobta, chaynataq wawakunatapas mamantinta, Faraonpa apachimusqan carretakunapi. Jacobmi lliw mirayninkunapiwan rirqaku Egipto nacionman. Animalninkuta qatispam aparqakutaq Canaán lawpi armasqankutapas, hinaspam rirqaku Egipto nacionman. Jacobmi Egipto nacionman pusarqa qaripas warmipas churinkunata, qaripas warmipas willkankunata, hinaspa llapallan mirayninkunata. Egipto nacionman riq Israelpa mirayninkunam otaq Jacobpa mirayninkunam karqa. Jacobpa piwi churin Rubén. Rubenpa churinñataqmi karqa Hanok, Falo, Hezron, hinaspa Carmi. Simeonpa churinkunañataqmi karqa Jemuel, Jamin, Ohad, Jaquin, Zohar, hinaspa Canaán warmipa wawan Saúl. Leviypa churinkunam karqa Gerson, Coat, hinaspa Mirari. Judapa churinkunam karqa Er, Onan, Sela, Fares, hinaspa Zara. Erwan Onanqa wañururqaku Canaán lawpim. Farespa churinkunañataqmi karqa Hezron, hinaspa Hamul. Isacarpa churinkunam karqa Tola, Fua, Job, hinaspa Simron. Zabulonpa churinkunam karqa Sered, Elon, hinaspa Jagliel. Paykunam karqa Jacobpa warmin Leapa wachakusqan mirayninkuna. Paykunam Padán Aram lawpi nacerqaku. Warmi churin Dinatawan yupaptinkum qaripas warmipas karqa 33. Gadpa churinkunam karqa Sifion, Hagi, Esbon, Suni, Eri, Arodi, hinaspa Areli. Aserpa churinkunam karqa Imna, Esua, Isui, hinaspa Beria. Paykunapa paninñataqmi karqa Sera. Beriapa churinkunañataqmi karqa Eber, hinaspa Malquiel. Paykunam karqa Zilpapi Jacobpa mirayninkuna. Zilpatam Labán qorqa churin Leaman sirvientanpaq. Paypa mirayninkunam karqa 16. Jacobpa warmin Raquelpa wawankunañataqmi karqa Joseywan Benjamin. Egipto llaqtapi Joseypa churinkuna naceqmi karqa Manaseswan Efraín. Paykunam karqa On llaqtapi sacerdote Potifarpa churin Asenatpa wawankuna. Benjaminpa churinkunañataqmi karqa Bela, Bequer, Asbel, Gera, Naaman, Ehi, Ros, Mupim, Hupim, hinaspa Ard. Warmin Raquelpi Jacobpa mirayninkunam karqa 14 runakuna. Danpa churinmi karqa Husim. Neftaliypa churinkunañataqmi karqa Jahaziel, Guni, Geser hinaspa Selim. Paykunam karqa Bilhapi Jacobpa mirayninkuna. Bilhatam Labán qurqa churin Raquelman sirvientanpaq. Bilhapa mirayninkunamá karqa 7 runakuna. Jacobwan Egipto nacionman riqkunam karqaku 66 runakuna. Jacobpa churinkunapa warminkunam ichaqa mana yupasqachu karqa. Egiptopi naceq Joseypa churinkunam karqa 2. Egipto nacionman chayaq Jacobpa llapallan mirayninmi karqa 70 runakuna. Jacobmi churin Judata ñawpachirqa Joseyman, chaynapi Gosén lawman pusananpaq. Chaymi Gosén lawman chayarqaku. Joseymi carretanta preparaspan rirqa Gosén lawman, taytan Israelta chaskinanpaq. Joseymi taytanta rikuykuspan abrazakuykurqa. Hinaspam waqarqa unaysu. Chaymi Joseyta Israel nirqa: Kayqaya kawsachkaqtaraq rikuykuyki, kunanqa wañukusaqñayá, nispa. Joseymi nirqa wawqinkunamanwan taytanpa ayllunkunaman: Rispayá willamusaq rey Faraonman. Canaán lawpi kaq wawqiykunawan taytaypa ayllunkunam chayaramuwan. Paykunaqa animalniyuq oveja michiqkunam. Chaymi ovejankuta, vacankuta hinaspa tukuy kapuqninkuta aparamunku, nispay. Rey Faraón qayasuspaykichik, ima oficioyuqtaq kankichik nispa tapusuptikichikqa, ninkichik: Kay runallaykikunaqa animalkuna uywakuqllam kaniku, warma kayniykumantapunipas, chaynataq abueloykumantapunipas, nispa. Chaynapim Gosén lawpi yachankichik Egipto runakunaqa oveja michiqkunataqa millakusqanrayku, nispa. 47 kaq capítulo. Joseymi rey Faraonman rispan willamurqa: Taytaymi wawqiykunapiwan ovejantin, vacantin, hinaspa tukuy kapuqnintin Canaán lawmanta chayaramunku, hinaspam Gosén lawpi kachkanku, nispan. 5 wawqinkunatam pusaykurqa rey Faraonpa qayllanman. Faraonmi Joseypa wawqinkunata tapurqa: Ima oficioyuqtaq kankichik? Nispan. Chaymi paykunañataq nirqaku: Kay sirvientekikunaqa oveja michiqkunam kaniku abueloykumantapuni. Kay allpapi yachakuqmi hamurqaniku animalniykupaq mana pasto kasqanrayku. Canaán lawpiqa llumpaymi kachkan muchuy. Chayraykum kay runallaykikunaqa Gosén lawpi yachanaykupaq ruegakuykiku, nispa. Chaymi Joseyta Faraón nirqa: Taytaykiwan wawqikikuna kaypiña kachkaptinqa, Egipto allpaqa makikipim kachkan. Chaynaqa, taytaykitawan wawqikunataqa churamuy Gosén allinnin allpapiyá. Paykunapi yachayniyuq runakuna kasqanta yachaspaykiqa, animalniykunamanta cuentallikunanpaqyá churamuy, nispa. Joseymi taytan Jacobta Faraonpa qayllanman pusaykurqa. Hinaptinmi Jacobqa Faraonpaq bendicionta rimarirqa. Faraonmi Jacobta tapurqa: Hayka wataykipitaq kachkanki? Nispan. Chaymi Jacob nirqa: Ñuqaqa kachkani 130 watayuqñam forastero hina purispay. Asllata kaspapas sasallatañam kawsarqani. Manaraqmi abueloykunapa forastero hina purisqanku watamanqa haypaniraqchu, nispa. Chaynata Jacob nispanmi Faraonpaq bendicionta mañakuspan lluqsimurqa. Faraonpa kamachisqanman hinam taytanmanwan wawqinkunaman José quykurqa Egipto nacionpi allinnin allpata. Chaynapimá Ramses lawpi allpayuq karqaku. Joseymi mantienerqa taytantawan wawqinkunata, chaynataq taytanpa llapallan familiankunatapas. Runakunapa favorninpi Joseypa imam rurasqanmanta. Muchuy llumpayllaña kasqanraykum mikuyqa mana karqachu enteron chay lawkunapi. Chaymi Egipto nacionpi kaqkunapas, chaynataq Canaán lawpi kaqkunapas muchuywan ñakarirqaku. Egipto nacionpi runakunaman hinaspa Canaán lawpi runakunaman mikuy rantikusqantam José huñururqa qullqita, hinaspam Faraonpa wasinpi waqaycharqa. Chaymi Egipto nacionpipas, hinaspa Canaán lawpipas qullqi tukuruptin, llapallan runakuna hamurqaku Egipto nacionpi Joseyman. Quwayku mikuyta, qullqiyku tukurusqanraykuchu wañurusaqku yarqaymanta, nispa. Hinaptinmi Josey nirqa: Qullqikichik tukuruptinqa, apamuychik animalnikichikta, chaypaqñam mikuyta qusqaykichik, nispa. Chay wata Joseyman animalninkuta apamuspankum kawsayta truekarqaku caballokunawan, ovejakunawan, vacakunawan, hinaspa asnokunawan. Chay wata tukuruptinñataqmi payman rispanku nirqaku, Señorllayku, manam llullakuykikuchu, cheqaptam lliw qullqiyku tukurun, chaynataqmi animalniykupas qam señorniykupaña, manañam imaykupas kanñachu, aswanqa chakraykuwan kikillaykuñam. Imanasqataq wañurusaqku qayllaykipiqa chaynataq chakraykupas purmanqa? Kawsaywanyá ñuqaykuta chaynataq chakraykutapas rantiwayku, chaynapim ñuqaykuqa chakraykupiwan Faraonpaña kasaqku mana wañunaykupaq. Quwaykutaq muhuta chakrayku mana purmananpaq, nispa. Chaymi José enteron Egipto nacionpi chakrakunata rantirurqa Faraonpaq, llumpay muchuy paykunapi kasqanrayku. Sapakama runakunam Egipto nacionpi chakrankuta rantikurqaku, chaymi chakrakunaqa Faraonpaña rikurirurqa. Chaymi enteron Egipto nacionpi runakuna Faraonpa sirvientenña karurqaku. Sacerdotekunapa chakrallantañam Joseyqa mana rantirurqachu, paykunaqa Faraonmanta chaskispa mikusqankuraykum mana rantikurqakuchu chakrankutaqa. Chaymi Josey nirqa runakunata, Faraonpaqmi rantiruykichik qamkunata, chaynataq chakraykichiktapas. Kayqayá muhu, kunanyá tarpumuychik chakrapi. Cosechaspam ichaqa pichqa costalmanta huknin costalta Faraonman qunkichik. Wakin tawa costalñataqmi kanqa chakrapi tarpunaykichikpaq, hinaspa qamkunapiwan familiaykichik mantienikunaykichikpaq, nispa. Paykunañataqmi nirqaku, Kawsachiwarqankikum, ama hina kaspaykiyá Faraonpa sirvientinta ruraykullawayku, nispa. Chaymi Egipto nacionpi chakrakunamanta José decretarqa pichqa costalmanta huknin costalta Faraonman qunankupaq. Chay decretom karqa kay libro qellqasqa kasqan tiempokama. Sacerdotekunapa chakranmi ichaqa mana Faraonpachu karqa, chayraykum paykunaqa mana pagarqakuchu. Wañukunallanpaqña Jacobpa ima mañakusqanmanta. Israelmi Egipto nacionpi yacharqa. Gosén lawpim chakrakunata dueñochakurqa, hinaspa mirarqa sinchillataña. Jacobmi Egipto nacionpi kawsarqa 17 watataraq. Chaynaqa Jacobpa lliw kawsakusqanmi karqa 147 wata. Chayaramurqam Israelpa wañukunan punchaw. Chaymi churin Joseyta qayachimuspan nirqa, Ama hina kaspaykiyá makikita churaykuy piernaypa ukunman. Hinaspayá prometiway kay Egipto nacionpi ama pampawanaykipaq. Abueloykuna hina wañukuptiymi kay Egipto nacionmanta paykunapa sepulturanman apawanki. Hinaspam chaypi pampaykuwanki, nispa. Chaymi Josey nirqa, Nisqaykiman hinam rurasaq, nispa. Chaymi Jacob nirqa, Juramentaykuway, nispan. Josey juramentaykuptinmi Israel kumuykurqa sawnanpa hawanman. 48 kaq capítulo. Efrainpaq hinaspa Manasespaq bendicionta Jacob mañakusqanmanta. Kaykunapa qipantam Joseyman willamurqaku, Taytaykim unqusqa kachkan, nispa. Chaymi Josey churin Manasestawan Efrainta pusarqa. Jacobmanmi willarqaku, Churiki Joseymi hamuchkan, nispa. Chaymi Israelqa kallpanchakuykuspan camanpi tiyaykurqa. Hinaspam Joseyman nirqa, Tukuy atiyniyuq Diosmi Canaán law Luz nisqan lugarpi rikuriwarqa, hinaspam favorniypi rimarispan niwarqa, Ñuqam churisapata rurasqayki, hinaspam achka nacionkunata rurasaq miraynikimanta. Kay allpatapas miraynikimanmi qusaq wiñaypaq herencia kananpaq, nispan. Kay Egipto nacionman manaraq hamuchkaptiy, kaypi naceq Efrainwan Manasés churikikunaqa ñuqapa churiykuna hinam kanqa, imaynam Rubenwan Simeón churiykuna hina. Paykunapa qipan nacemuqkunam ichaqa Efrainpa hinaspa Manasespa sutinpi herenciata chaskinqaku. Padán Aranmanta kutimuptinchikmi mamayki Raquelqa wañururqa Canaán lawpi Efrata llaqtachaman riq ñanpa hichpanpi, chaypim pampamurqani. Chay Efrata llaqtachapa huknin sutinqariki Belén llaqtam, nispa. Israelmi qawarirqa Joseypa churinkunata, hinaspam nirqa, Pikunataq paykunaqa? nispa. Chaymi Josey nirqa, Paykunaqa Diospa quwasqan kay Egipto nacionpi naceq churiykunam, nispa. Hinaptinmi Jacob nirqa, Ñuqaman anchuykachimuy hinaptin Tayta Diosta mañakusaq bendecisqa kanankupaq, nispa. Israelpa ñawinkunam tumpallataña qawakurqa, yuyaqña kasqanrayku. Chaymi churinkunata José asuykachiptin, Israel abrazaykuspa muchaykarirqa. Israelmi Joseyta nirqa, Manam piensarqanichu qam rikuykuytaqa, aswanqa Diosmi qawaykachiwan, qawaykachiwantaqmi churikikunatapas, nispan. Chaymi Joseyqa taytanpa mojonmanta warmakunata asurichispan qonqoranpa kumuykurqa pampaman. Joseymi hapiykurqa iskaynin churinkunata. Efraintam hapiykurqa alliq makinwan Israelpa ichuq lawninpi. Manasestañataqmi hapiykurqa ichuq makinwan Israelpa alliq lawninpi. Hinaspam anchuykachirqa taytan Israelman. Ichaqa Israelmi alliq makinta haywariykuspan sullka kaq Efrainpa umanman churaykurqa. Ichuq makintañataqmi churaykurqa Manasespa umanman. Manasés piwi kasqanta yachastinmi chaynataqa rurarqa. Joseypaq bendicionta mañakuspanmi nirqa, Abueloy Abrahampa servisqan Diosmi, taytay Isaacpapas servisqan Diosmi, nacisqaymanta kunankama uywawarqa. Paymi tukuy mana allinmanta libraqniy ángel karqa. Paypuniyá bendecichun kay warmakunataqa. Ñuqapa sutiywanyá, abueloy Abrahampa sutinwanyá, taytay Isaacpa sutinwanyá sutichasqa kachunku. Kay pachapiyá sinchillataña mirachunku. Efrainpa umanman taytan Jacob alliq makinta churasqanta qawaykuspam Josey hukmanyarurqa. Chaymi taytanpa makinta hapiykuspa Efrainpa umanmanta Manasespa umanman cambiarqa. Hinaspam taytanta Josey nirqa, Taytáy, amayá chaynataqa ruraychu, Manasesmi piwi churiyqa, paypa umanmanyá alliq makikitaqa churaykuy, nispa. Taytanñataqmi mana munaspan nirqa, Yachanim churilláy, Manasespa mirayninpas kanqa hatun nacionmi. Ichaqa sullkanpa miraynin aswan hatun nacion kaptinmi, mirayninmantapas kanqa achkallana nacionkuna, nispa. Chay punchawpipunim bendecisqa kanankupaq Jacob kaynata rimarirqa, Qamkunapa sutikichikpim Israel casta runakuna Diospa bendicionninta kaynata ninqaku, Diosyá yanapasunki Efraintawan Manasesta hina, nispanku. Efrainpa sutintam Manasespa sutinmanta puntata rimarirqa. Chaymi Israel nirqa Joseyta, Ñuqaqa wañukusaqñam, aswanqa Diosmi qamkunawan kanqa, hinaspam kutichisunkichik ñawpa abueloykichikpa allpanman. Qanmanmi quyki wawqikikunamantapas mastaraq herenciata, Amor casta runa Siquemmanta espadaywan hinaspa flechaywan qichusqayta, nispa. 49 kaq capítulo. Wañukunallanpaqña churinkunapa imaynam kananmanta Jacobpa rimarisqan. Jacobmi churinkunata qayaykuspan nirqa, Huñunakamuychik hinaptin willasqaykichik qipa punchawkunapi imam pasasunaykichikmanta. Jacobpa churinkuna, huñunakuspayá uyariychik. Israelpa churinkuna, kay taytaykichiktayá uyariychik. Rubén, qamqa piwi churiymi kanki. Qamqa atiyniy hinam kanki. Kallpaypa qallariyninmi kanki. Sinchi honrasqam kanki qamqa. Sinchi atiyniyuqmi kanki qamqa. Lluqlla hina mana harkay atinam kanki. Chayraykum mana piwi churiy hinachu kanki. Chaynaqa kanki ñuqa taytaykipa compañeraywan puñusqaykimantam. Chaynaqa kanki casado vidayta qanrachasqaykimantam. Simeonwan Leviyqa wawqentinmi kanku. Armankuwanmi mana amachay atina kanku. Tantianakusqankumanqa manam yaykuymanchu. Rimanakuptinkuqa manam hukllawakuymanchu. Paykunaqa piñakuyninpim runata wañuchirqaku. Paykunaqa caprichakuspam toropa ankunta kuchurqaku. Ñakasqayá kachunku piñakuynin nisyu kasqanrayku. Ñakasqayá kachunku mana llakipayarikuspa rabiasqankurayku. Jacobpa miraynin ukupim mirayninkunataqa rakinasaq. Israel nacionpipas mirayninkunatam chiqichisaq. Judá, Qamtam wawqikikuna alabasunki. Enemigoykikunatam kunkanmanta hapinki. Wawqikikunam ñawpaqnikipi kumuykusunki. Malta león hinam kanki churiy Judá. Leonpa uñan hinam qamqa kanki churiy Judá. Hapimusqaykiwan saksaspam waqtapanki. Hatun león kaqllam kurkuykachaspayki waqtapanki. Wawayuq león hina kachkaptikiqa, pitaqsi rikchachisunkimanqa? Judapa mirayninkunamantam reykuna kanqa. Dueño hamunankamam manataq pipas qichunqachu rey kaynintaqa. Payllatañam kasukunqaku runakunaqa. Uvas sachamanmi malta asnunta wataykunqa. Sumaqllaña uvas sachamanmi uña asnuchanta wataykunqa. Vinowanmi payqariki pachanta taqsanqa. Uvaspa yakunwanmi sakunninta taqsanqa. Vinomantapas aswan mas pukam ñawinkunapas. Lechimantapas aswan mas yuraqmi kirunkunapas. Zabulonpa mirayninkunam lamar quchapa patanpi yachanqa. Chaypitaqmi buquekunapa sayananpas kanqa. Linderunñataqmi Sidón llaqtakama kanqa. Isacarqa puqusqa asno hinam. Payqa corralninpi waqtapaq asno hinam. Rikurqam samakuyqa allin kasqanta. Rikurqataqmi sumaqllaña kasqanta. Wasanta kurkuykachispam cargaykachikurqa. Sirviente hinam hukpaq llamkarqa. Danqa castankunatam allinta arreglanqa. Israelpa huknin ayllun hinam allinta arreglanqa. Payqa ñanpa patanpi culebra hinam. Pasaq caballokunapa chakinta kachuq hinam. Payqa sillakuqtapas wichiykachinqa culebra hinam. Tayta Dioslláy, salvaykuwanaykitam suyachkani. Gadqa saltiasqam kallanqapas, ichaqa saltianqam paykunatapas. Aserpa tantanqa kanqa miskillañam. Payqa qunqa reypaq hina miskillaña mikuykunatañam. Neftaliyqa munasqanpi purikuq luwichu hinam. Payqa kuyayllapaq uñachayuq luwichu hinam. Ruruq kallma hinam Joseyqa. Pukyupa hichpanpi ruruq sachapa kallman hinam payqa. Pirqapa hawanman mastarikuq kallma hinam payqa. Paytaqa chiqnispankum flechanku. Flechaqkunaqa siemprepunim watiqanku. Joseyqa flechanantam takyachin allinta. Kallpanchanmi brazonkunatapas allinniqta. Chaynataqa ruranqa Jacobpa atiyniyuq Diosninraykum. Chaynataqa ruranqa Israelpa michiqnin Diosraykum. Chaynataqa ruranqa Israelpa harkaqnin Diosraykum. Taytaykipa Diosninmi yanapasunki. Tukuy atiyniyuq Diosmi bendecisunki. Payqa bendecisunki cielokunapi kaqkunawanmi. Payqa bendecisunki lamar quchapi kaqkunawanmi. Warmikiqa achka wawakunatayá ñuñuchun. Warmikiqa achka wawakunatayá wachakuchun. Ñuqa taytaykim bendicionta rimaripuchkayki. Wiñaypaq kaq urqukunamantapas mastaraqmi bendecichkayki. Wiñaypaq kaq muqukunamantapas mastaraqmi bendecichkayki. Qam Joseypa umayki hawanpim kanqa kay bendicionkunaqa. Wawqikikunamanta sapaqchasqam karqanki qamqa. Benjaminqa tisaparuq atuq hinam. Achikyaruptin hapimusqanta mikuq hinam. Tardeykuqtañataq qichumusqankunata rakinakuq runa hinam. Kay llapallankum karqa Israelpa mirayninmanta 12 ayllukuna. Chaykunatam taytanku rimarirqa paykunapaq bendicionta mañakuspan. Jacob wañukuptin pampakusqanmanta churinkunatam Jacob kamachispan nirqa: Wañukuptiymi pampawankichik abueloykunapa pampakusqan sitiopi. Paykunaqa pampakurqa Het casta Efronpa chakranpi kaq machaypim. Chay machayqa kachkan Canaán law Mamripa chimpan Macpela chakrapim. Chay machaytam Abraham rantirqa Het casta runa Efronmanta, chaypi mirayninkuna pampakunanpaq. Chaypim Abrahamtawan warmin Sarata pamparqaku. Chaypitaqmi pamparqaku Isaactapas, hinaspa warmin Rebecatapas. Chaypitaqmi pamparqani Leatapas. Chakrapiwan machayqa Hetpa mirayninkunamanta rantisqam karqa, nispa. Jacobmi churinkunaman kamachiyta tukuykuspa, waqtapaykuspa wañukurqa, hinaspam abuelonkunapa kasqanman rirqa. 50 kaq capítulo. Joseymi taytanta abrazakuykuspa waqastin muchaykurqa. Joseymi kamachirqa serviqnin medicokunata, hampikunawan taytanpa cuerponta chakichinankupaq, chaymi medicokuna chakirachirqaku Israelpa cuerponta. 40 punchawmi chakichinanpaq ruranankuman hina chakichirqaku. Egipto runakunañataqmi 70 punchaw Jacobmanta waqarqaku. Waqasqanku punchawkuna pasaruptinmi José rimapayarqa rey Faraonpa wasinpi kaqkunata. Ama hina kaspaykichikyá, Faraonta rimapayaykapuwaychik. Taytaymi juramentachiwarqa kaynata. Wañukuptiymi Canaán lawpi sepulturay tuqusqaypi pampaykuwankichik, nispa. Chaynaqa ama hina kaspaykiyá kachaykuway taytay pampaq rinaypaq, chaypunillam kutimusaq. Hinaptinmi Faraón nirqa: Rispaykiyá pampamuy taytaykita juramento rurasqaykiman hina, nispa. Joseymi taytan pampaq rirqa. Paywantaqmi rirqaku Faraonpa gobiernonpi llapallan yanapaqninkunapas, wasinpi ancianokunapas, chaynataq Egipto nacionniyuq llapallan ancianokunapas. Rirqakutaqmi Joseypa wasinmanta llapallan wawqinkunapas. Gosén allpapiqa qiparqaku warmakunallañam ovejakunawan hinaspa vacakunawan. Joseywanmi rirqaku tropakunapas carretakunapi hinaspa caballokunapi achkallaña. Jordán mayupa chimpan Atad eraman chayaruspankum waqarqaku llumpa-llumpayta. Joseymi 7 punchawpuni waqasqallanpi karqa taytanmanta. Chay llaqtapi yachaq Canaán casta runakunam Atad erapi waqasqankuta qawaspanku nirqaku: Egipto casta runakunapa hatun llakinmi kayqa, nispanku. Chayraykum Abel Misraim sutiwan chay erata suticharqaku. Chay eraqa kachkan Jordán mayupa chimpanpim. Israelpa churinkunam rurarqaku taytanpa kamachisqanman hina. Canaán lawmanmi churinkuna aparqaku, hinaspam pamparqaku Macpela chakrapi kaq machaypi. Chay chakratam Abraham rantirqa Het casta Efronmanta. Chaypi mirayninkuna pampakunanpaq chay chakraqariki karqa Mamre llaqtapa chimpanpim. Joseymi wawqinkunawan hinaspa pampaysiqninkunawan Jacobta pamparuspanku Egipto nacionman kutirqaku. Wawqinkunata Josey kallpanchasqanmanta. Taytanku wañukuptinmi Joseypa wawqinkuna rimanakurqaku. Joseyqa ichapas chiqniwachkanchik, hinaspaqa tukuy mana allin rurasqanchikmantachá vengakuruwasunchik, nispa. Chaymi Joseyta nichimurqaku: Taytanchikmi manaraq wañukuchkaspa kamachikurqa qanman kaynata ninaykupaq. Ruegakuykim wawqikikunapa mana allin rurasusqaykita hinaspa huchallikususqaykita pampachaykunaykipaq, nispa. Chaynaqa wawqillayku Josey, kunanmi ruegakuykiku mana allin rurasqaykumanta pampachaykuwanaykikupaq. Ñuqaykupas papanchikpa Diosnin adoraqmi kaniku. Joseymi chaynata rimaptinku waqarqa. Hinaptinmi wawqinkuna hamuspa paypa qayllanpi pakchakuykuspa nirqaku: Kunanqa sirvientekikunañam kaniku, nispa. Chaymi Joseyñataq nirqa: Ama manchakuychikchu, ñuqaqa manam Dioschu kani. Qamkunam mana allinta piensarqankichik ñuqapa contraypi, aswanqa Diosmi allinpaq cambiarurqa kay qawasqaykichikpi hina ruranaypaq, chaynapi achka runakunata kawsachinaypaq. Chaynaqa amayá manchakuychikchu. Ñuqam qamkunatapas churikichikkunatapas mantienesaq, nispa. Chaynatam José consuelarqa paykunata, hinaspam rimapayarqa kuyakuywan. Joseypa wañukusqanmanta. Joseymi yacharqa Egipto nacionpi taytanpa familiankunapiwan. Joseyqa kawsarqa 110 watatam. Joseymi rikurqa Efrainpa churinkunata, rikurqataqmi willkankunapa willkantapas. Joseyqa uywarqaraqmi Manasespa churin Maquirpa churinkunatapas. Huk punchawmi wawqinkunata Josey nirqa: Wañukusaqñam ñuqaqa, ichaqa Diosmi chiqaptapuni watukamusunkichik hinaspam kay nacionmanta pusasunkichik Abrahamman, Isaacman, hinaspa Jacobman prometikusqan allpaman, nispa. Chaymantam Josey Israelpa mirayninkunata juramentachispan nirqa, Diosmi chiqaptapuni watukamusunkichik, chayna kaptinmi tulluykunata kaymanta apankichik, nispan. Joseymi wañukurqa 110 watayuq, chaymi hampikunawan chakichispanku cajonpi churarqaku Egipto nacionpi.